sané pacang matur, sané mapiteges, boya wénten tios rangdaning jero agung, rangdaning jero agung. Punika manut kecap sastra aji ring lontar sampun kasinabang. Wayan Bagus kéné. Atas. Atas. Cel, cel, celilak. Celilak. Iya, cel, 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 celilak. Celilak, celilak. Cel, celilak. Celilak. Iya, cel, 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 celilak. Celilak, celilak. Cel, cel, celilak. Celilak. Iya, cel, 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 celilak. Celilak, celilak. Oh. Wah, jelek, wah. Kramaning madé jadma. Cita manah déwék titiang sakadi mangkin. Risak sukadi déwék. Prasida dadi wang jero, iriki ring griya Jero Agung. Ih, Déwa Ratu Agung. Nah, indik tiang dini sing dadi wang jero. Kopet suka duka tiangé dados wang jero. Yén dadi oméng-oméngan titiang matur ring Ida Dané sareng sami. Ja kéweh, kéweh dadi nak wang jero. Setata dipelih gén. Liu para panjak ané komplain. Tan ja Ida Déwa Agung ané komplain, tiang ané komplain. Kéto nyen para panjak. Tidong-tidong kadén. Kénkén kadén jeg cara jani main HP. Nge-WA tidong-tidong. Ih, kéné suba suka duka déwék dadi wang jero. Ih, Déwa Ratu Agung. Ida melod masih déwék. Matembang sinom masih bedik. Pang ada tutur marep ring Ida Dané sareng sami. Yén dadi jadmané loba, misun demen mamunyi, nénten tawang orahang, sai menagih baosin, ento jadma liwat nipit, tantang arta bisa takut, tas batiné kawirangin, jai léntang ontemonin, yan nyasuat salinin laut jalanan. Tuh, kéto piteget anaké pidan, tua-tuané pidan. Da benyem adokang kenyat basang, dimeh basang, da télpon timpal, bang munyi kangin kauh. Kéto nyen para panjak sareng sami. Nu ngujang kéwar kuluké di becingan. Kéné suba bes liu raga ngaba tutur. Minab ni wénten para panjak ané rauh. Sira minab niki rauh. Jagi pacang tangkil marep ring Ida Anaké Lingsir. Ih, Déwa Ratu. Yéh. Peslapsap kadi kuluk di becingan. Né malah jani. Kal jagjagin sira ya sané tangkil ka griya mangkin. Ih, jero, jero anak lanang. Dadi gegésan, ragané rauh mriki, yén dados titiang uning. Nanging sira, sira Palungguh Cokor I Déwané, tangkil sakadi mangkin. Nawegang titiang, jero anak istri. Titiang wantah madésa. Iriki jagat utama. Kawéntenan titiang rauh iriki. Nénten ja wénten tilas. Inggih, Jero. Yén lamun kénten, tetujon ragané rauh mriki. Ngiring-ngiring dabdabang, titiang jagi nangkilin Ida Anaké Lingsir. Durus, durus ngelinggih genah, Ratu. Pinaging naugang titiang Ratu, Dwagung Lingsir Mas Betara titiang Palungguh Cokor I Déwa. Sandang-sandang raris mangguh Palungguh Ratu. Santukan niki sampun tajeg surya Ratu. Lungkap prawatining Ida Sang Hyang Pratangga Dipati. Samalih sampun antar pisan antuk titiang ring sapanabang sapangedal Palungguh Cokor I Déwa. Ping kalih Ratu, niki wénten panjak jagi pacang tangkil. Durus, durus medal Ratu. Alius karena saturan puasira pariwaran. Uji. Inggih titiang Ratu. Ayu tan kudaning pariaturi sapamijalan. Ratu, angob sayuwakti titiang Ratu, ngantenang prabawan Palungguh Cokor I Déwa sakadi mangkin. Anu sira ibu désa Intaran. Ibu désa Intaran, kuingan. Inggih titiang Ratu. Apa menawa hana prayujana? Kita andang sila rinjeng kalapakan ibu kayu. Enak kuat. Bang Hyang titiang ngojah pawecanan Ida Dwagung. Ih, Bendésa Bintaran Ida Déwa. Men minab apa, apa lakar omongan cening marep tekéning ibu. Inggih nawegang lugra titiang majeng ring Ratu sané banget pasuciang titiang. Kaping ajeng tiang nunas pangampura, sriantukan dados pranegata padéwékan titiang. Tangkil ring ajeng Ratu. Wénten titiang tangkil sakadi mangkin. Tan ja wénten tios. Riantukan titiang pinaka angga maring para jana iriki ring jagat Intaran. Riantukan wénten kawéntenan panjak titiang, wénten sané sungkan, nadak-nadak asapunika kadi mangkin Ratu. Rasa ajerih manah para jana mangkin. Iratu kalotah nglarang sané mawasta aji pangiwa Ratu. Ayu samangkan. Iya, bener. Désa Intaran Poingan. Nah, inggih titiang Ratu. Aluir mabener kadi saturan Poingan. Satepung pinara yuta natan sisa. Yata sira dayu niang anglaraken nikanang aji pemilu. Matetujon ajaga-jaga marikanang griya jero agung. Bedik sing ja ada ngetutut janji. Nyakitin para jana iriki. Napi malih ngawinang kameranan ring wewidangan Désa Intaran. Ratu Jero Bendésa Bintaran, sampun pireng Ratu, pendikan Ida Anaké Lingsir. Nénten ja Ida sané makarya wiuta uug ring guminé makadi Covid sakadi mangkin. Nika nak global dunia nika Ratu. Sampunang Déwa nuduh-nuduh sembarangan menuduh wastané nika. Nawegang titiang Ratu. Riantukan titiang pinaka angga ring panjak. Yan dados tunas titiang. Pang prasida ja Ratu muputang minakadi aji pangiwa ring awak sarira Iratu. Pariwus samangkana karma. Pabrahmania. Ibu Désa Intaran Poingan. Lamakane kita kaurut. Ana ruwa ikanang dharma. Aku tatu dharma. Sayuwakti Ratu. Pertama dharma satu ya sekarang. Ikanang manusa anggaraken ikanang dharmaning kepatutan ring sajeroning. Kaping rua dharma pamiunatan anawan. Ikanang manusa pascap ring sajeroning adasa kasara. Sida ringkes dasa aksara matemahan panca aksara. Panca aksara ringkes matemahan tri aksara. Tri aksara ringkes matemahan dwi aksara. Aksara kang kuat. Sampun pireng Ratu, rikalaning i manusa nglarang dharma, wénten dharma satu, kalih wénten dharma pangiwa, nika pirengang wecanan Idané Ratu. Ariwa sumangkana sida alungguhaken marikanang selaku jalan. Metu yat kawisésan maring awak sarira. Sayuwakti Ratu, yén patut sakadi punika, becik saja Ratu. Nanging, ping kalih titiang matur majeng ring Ratu. Kénten taler majeng ring Ratu. Yan dados titiang nunas, pang prasida ja Ratu amucalaken ikanang dharma pangiwa. Kénten tunas titiang Ratu. Ariwus areng saturan tuwes sira ki Bendésa. Sigria! Wantilan kabrahmantian mana sira dayunia. Iya, Bendésa Intaran Poingan. Wan sudi sira, Ratu Ramdaning Jero Agung amucalaken ikanang pangiwa. Apan sampun ungil maring awak sariran sira. Riwa samangkana. Lagi. Riantukan sampun maka pamucuking peparuman. Rianten Iratu prasida amucalaken ikanang dharma pangiwa. Durus Iratu matilar saking jagat Intaran. Kawat sing tigang rahina. Rianten Iratu matilar, sampunang salah para jana. Yén nika matilar saking jagat niki, kayun-kayunin Dwagung. Tan sudi Bariwata. Tan sudi sira rang yuta ibu dibraya ngesendikan Dharma Patih. Eh, I Bendésa, sampun pireng, sampun pireng, Ida. Tan kayun Ida jagi pacang matilar saking jagat niki. Men punapi, punapi kayun Ida sané mangkin? Inggih, Ratu. Yan sakadi asapunika, jutanga saking mangkin matilar. Bariwara. Inggih, titiang Dwagung. Yan niki kabaos menuduh dan pada Sayuwakti pisan, Ratu. Sapalanan sampun belus. Mangké kéngkén carané ngawinang kamranan marikanang Désa Utara. Mangkin antaga kena sisian ira prasama. Lamakané sida atangkila bawaning mulut kaya mangké. Sayuwakti pisan, Ratu. Jeg sapalanan mangkin, Ratu. Ngiring ja titiang jagi pacang nedunang sisian-sisian Idané. Amin. Luh, luh ajak makejang adin-adin Luh kasareng sami. Pesuang, pesuang ragan Luhné ajak makejang. Iringang, iringang Ida Dwagung jagi pacang nedunang pangrehan mrika ring Sétra Ganamayi. Pesuang, pesuang iban nyainé, Luh. Mangkita turi lampas sira ramia. Nyuwun marikanang kayangan Dalem Belanja. Aminta sih lawan sira Hyang Hyang Betari. Lamakané ngawé rurah sida rurah kamranan marikanang Désa Wima Witara. Agal yang paran pamita bersama. Pirengang, pirengang, Luh ajak makejang. Jalan iringang mangkin Ida Dwagung nyujung Sétra Ganamayuné. Segera. Bangunang, bangunang iban nyai, Luh. Mari, mari. Inggih titiang Dwagung. Andu Widya kita marikanang. Ampun waluh kayangan Dalem Belanja. Adian matur gama ikanang ratri kayu mangkin. Ayo, tan kunaning preti. Sayuwakti pisan, Ratu. Mangkin sayaga kena. Maka saji nira Hyang Hyang Betari. Sayaga titiang, Ratu. manunggalaken ikanang bayu sadep-idep. Angrana sikakunan japa mantra. Singgih. Akulun paduka Hyang Hyanging Betari. Ampuranan yayati kisirang daning jero agung. Wani mamungkah payogan sira Hyang Betari. Lamakane sida kemedun napak tiwi maring kayangan. Apan hanu sungsut ring Wani kandang jagat. Dadiana. Wong lauk-lauk marwaning kayangan. Sang apa menawa? Pasang tabe yayati sira rangganing jero. Apan wani mamungkah payugan sira Hyang. Apan anu sungsut ring sajeroning cita. Ya tuh, sira rangdaning jero agung kasengguhang laraken ikanang aji pangiwa. Lamakane sira Hyang Hyanging Betari. Sih anugraha panugrahan. Lamakane sida angawir urah, angawe kamranan marikanang desa Wimba Witara. Mangkana juga angawe amati-mati para jana maring wewidangan desa Witara. Anak Jero Agung Bumi. Ayu begitu sumandang satu. Hyang Betari. Anugrah. Mangkin. Sayang. Sida ikanang rasa ring ragan. Kontian buta. Singgih pakulun paduka Hyang Betari. Ari wesih sira Hyang Betari anugraha. Pasamuaken manut titiang. Mangkin mawali, malali, mawali, putri. Woi, ngandika Hyang Betari maring kayang. Nah, nah, aku jero aku. Mangké, enak begitu tadi gitu. Maring désa ikan. Anu jero aku. Manggaran. Legu gunung jalanan legu. An sisianku bersama kita. Mangkin atangia prasama, bibraya anglaraken ikanang aji pangrehan. Bangun, bangun, ayo, ayo. Pirengang sisia-sisia ajak makejang, iringang, iringang jani. Ida Déwa Agung, masolah, masolah nyai. Ulengang, ulengang kayun nyai lu ajak makejang. Bengklengang, bengklengang bais nyai. Sampun sanja. Surut surya. Waduh, sikar buana belah kasih mademaran samudra. Yen nuwun ira Sang Hyang Maha Kuasa. Pinawah ira Sang Hyang Maha Kuasa. Ring badan pedawang alu. Selempang, selempang layah. Paring sudya sudya sabda. Atapakan aku kalih mas. Riyen saking Siwa. Sang Hyang Sunia Wijaya. Arya Satya Satwa Léak Winasa. Arya wastu kita bersama antara kembali. Ada yang hubungan itu. Candra Brah, Rebakasa, Geni Sabuana, Surya Sumedang, éna tonton kena kawisésan bersama. Wayan bagus kéné. Balik tabraké. Sing lah mata sih. Mata gedé. Wah. Tuh, jalan. Lu aja berapa ayu kéné. Kena mencéléng, kan? Oh, nah, saya kena mencéléng. Saya kena. Gedé anak raga malu. Gedé anak. Wéh, Dik. Demen adi aja kéné kendal. Uli pidan lagi ngaturang ayah. Jani kesempatan raga. Kesempatan aja. Biar jalan nih. Apa? Apa orang jani né gitu. Yang penting iraga poinnya semua tawang, iraga mamaraan di puri. Apa ke sana? Wih, Rabang gitu. Intaran. Indah, raja dan Intaran itu bagus Intaran. Wirabang. Aduh. Sing, kéné malu yang bagus. Punapi, Jero? Ada. Kena demen, bayu kéné ngaturang ayah tu, gitu. Umur suba 50 tiban. Yang penting suba banget seger. Umur 50 tiban, banding dia ngaturang ayah tu, gitu. Iya, Jero. Aduh. Eh, ngomong-ngomong kéné sih dah. Kéngkén, kéngkén. Iraga maraan dini di puri Wirabang koné ada ané gitu. Oh. Ngiringang itu bagus. Ané pesengan Intaran. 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 Nah, to bonak Ida maraga, oh, wibawa. Wibawa, ganteng. Oh, ganteng. Oh, ya, niko ada. Oh, apa ada? Sakti mandraguna. Sakti mandraguna. Sing ida ngalih tanding. Wah. Oh. Jani ngomong-ngomong kéné. Iya, Bro. Yang asalné lén, asalné bumi ini. Saudara, wénten kaprabahan, wénten. Manda nak sawiréh. Oh, jak. Wah, jak. Mau-mau kéné jak sawiréh. Apa kadén orang? Lén asalné bumi ini. Jreng-jreng bulu, ah. Bukan anak jadi. Apa né ngranang kéto malu? Ci nawang né? Ci. Ah, wadah. Ci belog ini, apa ci? Ayan cang abséné. Sing kéto? Asalné Samba né, kéné né. Oh, iya, sing Samba, ah. Oh. Hubung dong. Di Samba né ngelah gaéné. Jadi cuki jadi. Oh, arah. Jak dampak konyang serean ke masyarakat. Masuk akal, terus masuk akal, tuh. Majudi sing idang, to. Oh. Ayang cang demen majudi, majeki, lok jiu sing idang, apa jadi, to. Oh, terus misalnya, sampai jak di jalan, waduh. Kalau misalnya, kalau misalnya kalah. Man, man, izin, to. Kalau misalnya kalah, aduh. Ya, pang man ke tangkil ke pura, lok jiu aja enak, to, aduh. Aduh. Jadi, dan dua kéné. Oh. Jadi, kéné saja. Oh. Nitih waktu, kén jero bendésa adat né. Kénkén carané drama gong né, pang lengkap. Lan mati anak malu. Wan waktu 30 menit deh. Ah, ngidih waktu tiga, apa dana ngidih mani sakit bin ada puja wali. Oh. Jeg ngidih waktu pang jeg kantek jam 12 dengan demen sana gitu apa. Duh. Nah, itu masalah jero, apa apa tuh? Ben Covid nih. Bisa jadi. Wah, sing, sebut-sebut. Nak di, ah? Ada nak jero wakil lah. Gini. Ada. Oh, apa dah? Hah? Nah, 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 jang, jang, jang. Hah? Mako dah. Sing, bojohnya bojoh. Nah, makanya jero kan bawaan satua ini kan bawaan satua. Jago nih. Oh, tugas. Oh, sawiréh. Aduh. Bumi bo, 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 kulian léak Samba nih. Léak Samba nih kan. Oh, jani bo panjak suba nih. Aduh, gelem nadak mati prajani. Oh, aduh, sakit mencret mati prajani. Oh, mati prajani. Gitu. Kaget sing. Ada jak jang aja. Oh, yang penting kita mau tujuannya ke raya. Oh. Oh, jani kénkén carané jani. Pang sing ada lapat-lapat. Engkau jago nih. Jago, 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 jago. Memandang masyarakat. Oh. Jadi gitu. Menjaga wali. Jadi sing jago. Nah, Dek, jero di kunjang ini gitu. Ah, nah, yang bagus itu. Oh. Dan ini. Oh. Nah, seremang nanti lampu ya. Apa yang kalau ada di jero, kok jero? Hah? Apa yang kalau ada di belakang ayam, kok? Nah, apa kadang? Aduh. Bas kerat mana kamar ini aja. Oh, cukup asal. Aduh. Eh, yang bagus. Jangan lagi ngenyet lah putih awak. Aduh, jangan apa ada ni. Kakak Prawati saudara. Ini saudara. Wah, awang jago di ni ada. Aduh. Aduh. Kéné aduh kita. Aduh. Cek. Gua mulai ini kéné ini bulan batis lah. Menek-menek nih tuh. Kasih lihat sana wak jero. Oh. Kayak siap. Kayak ada di ini menek-menek ada ada nih nih. Ini awak apa apa nih? Apa kadéné kéné nih ada. Kulit apa nasi kuning apa? Aduh. Yogyakarta. Nah, cek jago tadi. Hah? Bulan nanti yang jago, bulan dah bulan. Aro, bulan betul, bulan betul. Asik, nak subuh kita ni. Mau karpet ni ya. Apa di sini? Oh, gampang apa dah? Aduh. Ramé saja aku bedak ya. Oh, ramé. Aduh, aduh. Iya, noleh. Iya, noleh, waké kan kéné semua kedék ni nama. Aduh. Liwat apa-apa terus. Aduh. Apa sih kerja-kerja dia? Gua temu yang ni. Waduh. Mai, mai, mai. Sini pindah ini, pindah sini, sini. Ah, waduh. Ada mani ya. Oh, ini dah. Sing masuk ada dingin-dingin ya. Wah, kok tidak ngenah ke jadi kita ya. Kamu saat itu ngoyong sing ada engken begitu. Lah, kena kamu. Ah, apa sih kena? Seluruh tubuh. Ah, ada seluruh tubuh sih kena. Nah, nah, Mek, ajak ada dua sana yang tadi malu, Mek. Nah, kengkengnya apa ya adanya nih? Oh. Ini ada apa nih? Terus kalau ngandang, ah. Ah, ada. Aman. Ayo, ayo. Apa ada nih, Jero? Lacur beli dadi teruna sing ngalah. Saja liwat déwék beli sing ngelah umah. Preman, alah, puyut ni lah. Apa ya, Jero? Nah, ngoyong deh, ngoyong deh. Oh. Oh, ci, biar deh, kena deh. Lihat asal ni. Tuh. Oh, mulai ni ada gejala-gejala ni ya. Aura, aura jelek ni, Jero. Oh, aura jelek ni. Pantes. Pantes ni. Cel, cel, celila. Celila. Iya, cel, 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 celila. Celila, celila, kayak gini, Ci. Celila. Apa ni? Celila, eh. Oyong, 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 oyong. Cel, cel, celula rasanya. Celula, betul lah itu. Ci. Ci porno kok tadi celila, celila. Buat terkejut orang dia celila. Oh, iya. Refleks dong itu. Oh. Oh, celila. Cek, cek, cek. Cek. Sana. Alih-alih, masuk, cek. Bang, nih, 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 bang, bang. Bang, tuh, nih, nih. Ya, ya. Bah, boleh. Hah? Putih kita nih, Yan. Putih semua. Wah, dah. Ini biar kayak Wah, angka, angka, Yan. Wah, nah, baik. Baik. Aduh. Goyang deh, goyang deh. Masa udah mana nih orang? Wah, kis baiknya dulu, ah. Aduh. Aduh. Wah. Cinta. Baik. Pasti kena kita, Yan. Bagus. Oh, jadi jok malu nih. Takonin. Pinggir mana ya? Hah? Pinggir mana? Jangan dipukul kepalanya. Wah. Cik, siapa? Kita kan cuma tawang dah. Main takonin malu, jok malu takonin. Oh? Oh. Yang ini. Yang ini. Satu biji ini. Aku lihat apa, ya, si anak buah sama ni apa kayak gini, dah. Hei, jok malu. Awas, Tina. Iya, ciri itu ya. Eh, ya, Bos. Jani kisiang, jani engkén carané apa bakalné? Takonin, Mas. Jo, jo, jani jo. Aduh, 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 aduh. Ayo, ayo, ayo. Ah. Ayo. Ah, aduh. Ah, ampun, ampun, nah. Cang né sebagai penyidik jani né. Cang matakon. Oh. Wah, jelek, wah. Eh. Tuh, milu ci gedé. Ci. Mati aja lah, ci. Oyong, oyong. Kisian, kisian. Eh. Nyén ci sunarné né. Ci uli ija né. Orang malu. Oh. Yén ya, ulin jumah masih. Ulin joh. Oh, napa tuh? Yén nyak ci bener-bener ci masaut. Kebang bebas. Pang ngidang menaik tingkat ci mani. Yén ci nu ci kéné. Jek sing ampun. Oh. Nyén ngalap anak mémé apa ada anak? Nyén. Ah. Oh iya, nu ada. Berarti nawang becangé. Oh, tutup pintu wanang. Oh. Ah. Duh, ampun. Jemak nak itu. Ah, jemak. Dia ketepek tengah basah jani. Aduh, aduh. Nah, mau besu ya? Mau besu, mau besu ya? Selem, selem, Jing, selem. Musuhan nih, musuhan. Tugas, selem. Wéh, mara muda. Léak. Léak bintang satu. Kedua apa ini, ini, ini? Udah apa ini? Kedua mau ke tukang ini. Ini, ini. Iya, ya, ini, ini. Apa? Apa jang gedé ini, ini? Hei! Hei! Aduh. Wah! Ini masih ada, ini ada. Nih, terpaksa nih. Maaf. Oh. Ih, patut nih sih tadi nih. Woi, macam-macam ini. Woi. Kadi rasa badur gamur ring tengahing lastri buka jani. Nete mula sangkaning ekan-ekan Ratu Ning. Manawi sira tiban désa Inten. Pinaka nateng jagat Untara. Wenang gelang lakar natas. Randaning Jero Agung Pawinganika. Luung saja kita anglaraken ikanang dharma. Nanging lén idep kelawan nglaksanang pangayu. Mangkin yén tuhu begitu prawira. Paparan-paparan kawisayata. Yayan Deki Mesir. Di Bendesa Utara. Wes. Pak Meli, coba nepuk ke sana lu. Mana di? Ah, gede. Coba duri tu, Bang. Coba. Dek, Bang. Randaning Jero Agung wus angrangsuk kunang kawisésan. Ane saudara. Yan kita Prabu. Enak begitu. Gandeng itu lawan. Pepegang Siwa Dwarana Randaning Jero Agung. Manawi sisir tetep. Sira lendo lenti guyang waksir sawa sawa. Ada saudara. Rebut-rebut lagi dulu. Sakit ini. Wah. Pasukan. Aku tahu. Masih hidup. Kami lawan Kumbh Suta. Menawi itu ada sisi. Ampun, Paduka Sri Ratu. Yén juga anglah. Mati-mati wong tanpa dosa. Ada doa Gusti ada raja. Lunas suara lunas. Semua berdiri. Maka rencang, maka Metu matembahang kaya gitu kan. Metu geni maring Kangga. Metu geni maring Siwa Dwarata. Metu geni maring Lingga. Ajarin sama dia. Sakjane. Oh, ini sama. Oh, ini kecil lagi. Ada cerita. Oh, ratunya belum ya. Jadi ada cerita. Tapi pasti semua orang akan berdiri di situ. Sang Ibu. Kadi ampun apa? Presiden! Wah, siulen. Anak. Wananing Jero Agung. Sané sampun, boleh panugrahan juga. Menawi kita mangkin panembahan Sri Walina. Langsung tonton, tonton. Wenang pramila ikanang jagat. Wenang pramila ikanang para jagat. Sayang, sayang. Kan sing ada kaméra né, Gus. Hah? Sing bani. Ah, udah. Kerjanya. Eh, jani pas kéné lho. Hah? Mun waktu sih, man. You want to drink something? No. Kembali. Ini kembali. Sunting mana? Ini langsung.